Poncheki na hande yimmanga nchekang la na won jambu ka jamda la buga de nye ko barma o da nyela bi ka tun tal kuna mun nya nabso mun di fal na won sane no won mamang dang sane annabi ibrahim man da do o yabi annabi isaku ko do annabi yakubu ko mi do annabi isufu na won sam won da gam ka fiela rapu nya na mahmar tarihi sini dagban le balalab na annabi isufu dana ta dagban badana mbon rahe kala fe songma so tinga himbal na wune o min wishal kam dani yen tijia sa shelmo bwande yala mi bon kwar sini suto akamne annabi isufu والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب سلام نزول تتلن تكرم زونا تين كرة القرآن كرم فوني دبسا يما زاها تزن برلوات سمركاندي نكمل نلور كرم فوني to sun wakati yin tutu Qur'ana karan shaldin kuma da kaula kar mallake na wannan ta katare bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم اجتباه ربه فهل نزو تنبي النبي آدم عليه السلام وكي صفونك تنبي كارندما ndumana wanda da tamlan nan namo nagi hal ta pagi dan nan sham ko zan shil aljanna na hali intala yi wala wadon aljanna ne to diki sama funi karbe dalir dini in ki hali kan dumana wanda tamlan nan ti yan kadama sun magita bahu rabbuhu kan dumana wanda wadin yanga kana na ta tamlan ko nan ta gamwa don annab adam فتاب عليه ndego tuba balle nan halko tu dugo tuba ai kana tu yul wato ta karma wa ma yal wato falbun yale na ainihi wato damfun gare ki sama ko mun misali indu mana wanda tamna ne izu kulna lil malaikati isjudu li adama kam jaltin yal wato malaika ma nan me wato sujada inti annabi adamu alaihi salam fasajadu kabzanu sujada illa iblis kon konti za su noko nan wato aljanna ko nan sujada bismillah wa huwa abul jinni فقلنا يا آدم kaduna ya wato yayin adamu إن هذا عدو لك ولزوجك wan za su noko nan sujada tama wato addin bala amina fa hawa wa za yi sadan bala فلا يخرجنكما من الجنة da zikiriya ko nan dalir din da yi wadon aljanna ne وتشقى kai ji wahala إن لك ألا تجوع فيها wadon yi na duniya ne wahala kai yandi ya matar da kwarkwar shirin wanzu a wahalan bala na tunkwara kabirta kakkira aljanna buni wato kwabkani lalaga adam min hawa da kudu ya funi aljanna buni ya ta kwamka yaran bire da karbuni aljanna buni ya tantan malmale kanin su wa tantan tamshar da dabara ma ha anab adam wani da shi na brabula wato nele ko fa an yamra kabdira da ka aljanna buni wa dun zu shaytanin bala wannan dalil kai ta yi na wato tanban yango su wami yi na kan shi yana yin yala ne bu shabban di wato wahala hal wato sa'ammun bu
en ainihin waton sa du ku kwale hal ta waton zimnin nun wura malbum da zamu alwahalan dabla da daka waton aljanna ne to dinin yan dumana wannan tamlaniyar waton anab adam na hawa'u fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa dikaya kallara waton dim bi'ango ko ta iya aljanna puni kai ta yina lokshal ya anti jir wahalan ni mane dan da biyan ban rataba wahala satun ku biyar nu halnu zuwa ma shaytan da barbiran bala tata'aba bil harsi to yiyan ya bayan jir wahala no kobu wazar'i ne barbu wal hasan ne kyabu watahani watahani na ainihin waton nembu wal habas na kuma duqbu wa ghayru zalik na rataba waqtasara ala shika'ihi وتصر على شكاه ودن دمنا ونتملنا وبرية عمي ودن دنيا ندتينا كيتينا انتنو واتو زغب بعنما بنتنو وحالنما لأن الرجل يسعى على زوجته فتشكى ما ناونا تمني اللواتن ين آدم دتكالي كي شيطان كو يهي نربا يوانا يمي ودن نربا يوانا أنيو da ai kulni katarin waton kuya tanin ken pune ami balla baga telan yin yayin ken tila wahalan bala ami yala kapinta yin yanken kapinta tumanan tanin na kamina baga kai di wahalan bala wahalan gumpolo ma ngunan dumana da tablan dablan bol waton hawa'u wara kul bolla waton ainihin waton adamu nabin wayi aljanna ne amma din da ba wahala na adam ko kan duma na tamna ko bole bi she yana yin adam yin yanti jira wato ainihin wato wahala domin bo su ko inna laka alla tajua fiha li'anna ar-rajula ya'sa ala zawjatihi domin amin ya wato ka fa'ili ga wato ainihin doga lo domin le wato fa ai da ga fa an barin more to sa fama leme giran bala al'adan mun kulshe mije na ainihin doyen bona komin fatidi wahala kam domin yankan bo wato dabin dirgu na komin ainihin fatidi da kunun ka ainihin tangun lambor na domin fatidi dinin ke kan anab dubana na tamnan forgi yalla annab fatashka ka ta shewa don dunan tanin da wahala inna laka alla tajua fiha aha wato tabbatan yin ne aljanna no apuni apa wato kumnu baguso wala ta'ara ami bi aljanna ya ambla yancan gunfuni kabala Allah subhanahu wa ta'ala bayna al-ju'i wal uri wal zami wal dahawi ndumana wanda da damnana wannan yin tahalizan kadama ainihin bin shadan bagi wato kum na kuma ainihin gunfuni na kuma waton kwamuri wadda hawi na wuntan bihaga dumana na tablanon da zawo aljanna Allah ta juwa fiha wala ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wala tadha ami palani buso kumnin na baga aljanna ne ami kulan ke waton wuntanga kadama da tobira ya kurya wai akella punun bala ami kulban punu na mami wuntan yanyara aljanna punu da ma da rakani la yasulu laka harru shamsi duha sam aljanna ne ai biyar puni wuntan din ya kadama wato walu hasakura wai don kella wuntan da benya li intifa'i shamsi fil janna aljanna punu wuntan kani titu ku biyar puni tinin bilbila yanya wuntan bare ma da tin yara ba ووسوس إليه الشيطان to nima ne ka shaitani ko kana ntito wadara wadda zama wato ainihin wato shaitanu su ma an zama lego wade washishe nan tor ainihin wato adam da rasu mafuni قال nan yara يا آدم ya adam na wannan tamlan ne yan kadama da ta kyalya kaddablin wo ko shi yana kai tinu da wahala ma ya ka shaitana ga ta tordara anab adam wato su ne mayin yan dueyun kabtin wato ibada sa hada bagi ka darga mana karnin ana yaksuma ko na don bira kalan darga mana yi si ayura gogo
kar yel wato kurgata wena don bela kar non kurgata na pregale kar ta pa kurgata na pregale ma shaytan su man bala ma wasu wazu ko nuna ma na la yisi kalan darga man kurgata na pregale ma don dalan yi hasan kalan fo kun sun lampale kar tu to bela kurgana ka yan yaksiya wena don bela da kuje bel fongo la ka yan man hal kurga na ko yan da hala ai bangda la dan tukulun la as-salatu khairun minan nawm da sama ba mu yi sigin la ka da kul dome shaytan wasu wasin to nan da lala to dun zugu miti ya fi shalkai be wato aljanna funo da tikaliya ka shaytani ko kai zurni in tare wato dara قال يا آدم to dumin ya wato dumana na tarla ya wato lala wato iblisu wa yale adam هل أدلك على شجرة الخلد don bongo man iblisu nguwa an bi aljanna shalngoma dirtinin kar kulbiyan biyan katilan karni mayanin waton dabara ka kul pal waton aljanna ma punu kabla yayi nun buwa yan wuha la waton tishale kalalati ma ay kul dili ta ina la waton dawma aljanna puni التي يخلد من يأكل منها mun kam di waton lalati ngo wannan dawma aljanna punu bal ma bla yayi ha وملك لا يبلى wa biyanki wa mulkin la yabla wato walanyan nam na shaldin binara لا يفنى la yafna da binara وهو لازم الخلد wa huwa lazimul khuludi ay kul dila nan ma wani al da waman kulen yale lazim dan yanyal kanun da kuma da funi فأكلا منها tarsa an yi wa iblis ni tonto su ma dara adam ne rubo da to ashelin bala wa yalo no diliya no yan yalan nam kanan ma bin nara wato wuntaga na bin shakan dubla yan kero yaha ko non da wa aljanna funi tarsa fa akala minha shaytan ya mo ko can jilati mo فبدت لهما سوآتهما bisa wangu jiti wanagi fa badal lahuma sawatuhuma nduma na wanda tamna wappo na shibun bala wai kul sasa na ranan shale to milan mal de kanadin bra an sasu na ko no ma wa mi to shal wunun duma na tala wannan yin nanga ka bag da kadma annan shamla su ko nanga ma أي ظهر لكل منهما قبله وقبل الآخر to da sa zuwa sawatuhuma ma'ana ka bisa samu kan duma na da tamlan di ce ka bi shi sa sam su tuwan da bai sha kan bin mala da sa yin kamza bablan yaliha kamza ayyiro kamza ka bi yuni ta wato wa sam ظهر لكل منهما قبله wato sa ayyiro kam wa yulo toni وقبل الآخر ودبره kayuni wake ma tori kayuna كل منهما سوءة to din je kan duma na wannan tamlan ne yan fa badallahuma sawatuhuma sa ayyiro kam duma na wannan da tamlan bola wato zam so kam zam yiya din ke ka bolle ma lalama لأن انكشافه يسوء صاحبه ai kunshiya tun yi din dai fayin ya amina fa kunshiya ko da farishiya ka yuno ka ba farishiya ko yuna isa yuno kam yulma fi ben anya ka so zon nan tanga din ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nana aisha no mi no ni bene dan da yini wanda bin ya annabi sallallahu alaihi wasallam tuni وتفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة zamni ma ka bibla bubban bi yuna watan tabtahan wala ka bayan nan kabnan nan tafsika kabnan ya sifani bebo nan bola waton fari bombo waton farmo nan bo farma kaman fayyal ma yalma ma aljanna nu farma nan zan taba da sama galin biyan biyan bolle biyan ababu nan bola kaman waton mursi ya sifani zan litaba nan zan kaman waton gwaiwala bi ainihin mursuma in tuntule to bin tuntulu ngo dinin kadama din to zir zama bi tulla ma kabran da baradin kabsan ba'ar bi manga kaman wato gulnyang ne mo nda kulun sham mala kabda kul ba'ar wato fare ليستر به
yastatura bihi domin nidin kabra nan sutura na manga وعصى آدم ربه fagawa da sahama kengo annabawa da wato nirguto yana ga ke tale ne ami kuto yana da ke tale ne na wannan tamnan yana wa asa adamu rabbahu ka adamu ko kyodu mana wannan tamlan tale ne dole shi annan da wato ainihin ta'awili karman la kadama wato annab adam ya wannan la tale to ai yalla la muna wato ta'awili ma wato dinnan dai na fasara wa asa adamu rabbahu annab adam ko tumtun shaddin man kamar wato tale din ya shambara fagawa anyo shetani wanda yala no ditila wannan lawala wannan dawama kala lan ya wadan nam din yan nan wadan dawama dan kulan nage wandi lima wanyale ashe fagawa kan wani fara wato anab adam borgami ma'ana wanda nan nufi no nye to ashala wabin yale bil akli min ash-shajarati irditi won kulen qalla al-janna ne kana lan ya wadan nam shaldin binara anyo wanyale dan yan te ko non fagawa summa tabahu rabbu kan duma na wona tamna na ko nan kam wadan anab adam alayhi salam taba alayhi indego tuba wato tamsal wanda non tuba قائلين هو وزوجته أنب آدم ومن هواء وبقى كبنير ما ذاك بنان يرى ربنا يا تدوما ظلمنا أنفسنا تجد من ذلك وإن لم تغفر لنا أي بنون تغفر وترحمنا كسوت نمبو لنكونن من تين ليك وادن دبشبان قالوا وهدى إلى الثبات على التوبة وهذا النبي آدم بنير باي ما نيل ما دناغي توبة ما وكلن لمواتن توبة توبة نصوحا وهذا دنيا ما كو دولسي زن كان واتن تبت زن توبة بابوني والتمسك بأسباب اسمتي kaken tum tusha kam la hadin yala kadama dalil shadin yan wato gulbu kaken ki ainihi wato talakab na yaha وفيه إشارة ولو نعينك إشارة بربوني إلى أنه كدما زنشا كدما آدم عليه السلام لو وكل إلى نفسه وعزيزته لو وكل إلى نفسه دمنا أن التملي دا كل زن دلو ما كرنيلا واتن عينهم بكيو يلجلو وغريزته نو تبي أنا دا بشم آدم بيتل تبيئة ما كانت التوبة من شأنه واتو ولا كل توبة ولا الرجوع إلى الله من برهانه واتو بيقول اللبنة زمن دومنا ودنا تدملن سني مبرتوبة دومن أيه وهو جزء ولكن الله بفضله وكرمه أما دومنا ودنا تدملنا نفلله وبندن قال زمن النبي آدم عليه السلام نو كرمتي اجتباه كو قام النبي آدم عليه السلام وبجذبة الإناية وكاه من دومنا ودنا تدملن كدما وإناية معنا وقام بنو يرلم كرفوق أينكم وادون النبي آدم عليه السلام لا وفاه كريال وادن دنكو زن مبل النبي آدم عليه السلام وإلى حضرة الربوبية هداه كان دومنا ودنا تدملن وبين مبلا ولن تنسى النبي آدم عليه السلام إلى حضرة ربوبيته زمن حضرة الدنيا كدم دومنا ودنا تدملن ربوبية سملا كان آدم عليه السلام كو بنك دو ملدوما وفي الحديث ده كان هذا حديثني لو جمع بكاء أهل الدنيا ديرنا كان دومنا ودنا تدملن النبي داود عليه السلام كوديان لانتس هاون تسو معناه يل باغا كاشيه كلكم دناون سو كنا ونتمنا اولين اخرين زهكب كود زعم تزاكمسي كلام واتون اينهن النبي داود ناون تسو كمسي لكان بكاؤه أكثر بنانن كالنبي داود كو كمسي كرن غن واتون دنيا زها اولين اخرين زها ولو جمع ذلك إلى بكاء نوح
diryan lawan annabi dawuda kumsi in ta pa bin nam da za kumsi karnyala na wunsu in ta pa wato annabi nuhu alaihi salam wanda kum da karnyala duma na wanda ta tamlanti su domin din dije ka bunu nuhu annabi nuhu na alaihi salam wanda wanti zo pa ya hali mun yi kulshiya na wanda ta tamlan yala ko tiyar kacin mum da shamma wannan man wirwa da buwan da abdul gafar to amma wa tam kan ma so ta cika babbono wato nuhu to diliyan nan kan duma na wannan tamlan la'am duniya zaha wato na wanti zo na bu kumsi in tafa dawudu alayhi salam no da wanti zo no kumsi in tafa annabi nuhu alayhi salam no wanti zo no kumsi lakana aksara da nan ka annabi nuhu din ma ka gauso kam za hadi ne ولو جمع ذلك كله إلى بكاء آدم كتزم بندم دسانن بين تزون بكمسي نداود نو كمسي na ainihin nugu no kumsi na wunti zo in ta bai anab adam alayhi salam na wunti zo din da gbago ko kumdila tun zara ta faru su no da tumtun shalkar ya wato talwo ko kumda du su da nan ka anab adam alayhi salam ta zabin nan da zanan banyi ne daudu no nuhu ba za ku bis ma sa nuhu din ma da nan adam din ma nan garle fafayalya lamma kasura buka'uhu din da nan ka anab adam alayhi salam ko kumsu karatu zoge sanan zamti adam alayhi salam subhanaka anam nan kashi la ilaha illa anta na kami kabna jama shenyi ne amiltu su'an man adam ya antum tuwun biyare wa zalamtu nafsi kadim ban zalinki faghfirli yamma ma'asumin balafa katanan bana na ungulomi wato won pilgu hal da ce wa bahago wanya annabi wa fa annabi na ungulomi to amma ya to shal din mane din man la wato taluko rana da fala taluko rana din min da zawel ko kongom to din yan duma na na tamlan lero to ashin adam boyo ya duma na woni no magafara tumtum biyare innaka khairul ghafirin zalan mo ko eno cemfa ga so karshe duma na woni fakalaha anab adam ko yalla kalman thumma qala kana lan yale yalmayin adamu subhanaka la ilaha illa anta anamma nan kashi so kan kabna jamana yalman le sheyin adamu amiltu su'a antum tum biyari wa zalamtu nafsi kadim man zalinki farhamni dun zo zamanan bo wa anta hayrur rahimin yin yanwun zo nan bo garngun kam za haso nan bo thumma qala kana lan yale kul yalma adamu subhanaka la ilaha anamma dinun kashi la ilaha illa anta na kani kabna gemona yalma man le sheyin nawune amiltu su'a antum da biyari wa zalamtu nafsi kadim man zalinki wa tub alayya mun zo je mun tuba ya duba nawune adam malo man walda ba innaka antat tawwab innaka anta tawwabun yin yawatan da sun jira tuba qala ibn abbas radiyallahu anhuma wa yalti hunna alkalimatu allati da abin yawatan kalmar shaldu mana wanda tamnana wanzan le annab adam alayhi salam no san su wundu mana ko landi wo so goma nakalaha adam min rabbih to din yawatan kalmar shanga talakaha adam min rabbih ma'ana ba talaka adam min rabbih kalimatan fataba alayhi to kalmar shanga wanda yarin bala kan du mana wanda tamnan dadi go tuba wa an umar ibn al-khattab radiyallahu بدل أبن سيدنا عمر بن الخطاب سني قال كنا يرتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تلسمنا من كلا يليا لما اعترف آدم بالخطيئة لما اعترف آدم بالخطيئة النبي آدم عليه السلام نون دا تمواتون عينهم برغما قال ولا يلمي يا ربي يا دومنا وني أسألك بحق محمد سورة annabi muhammad da albarka wa haki watan zankara sanin yin duma
أن تغفر لي in bodna no magafara muhammad da barka وقال الله kan dumana an tamna yal adamu يا آدم ya yin adam كيف عرفت محمد wula kale nan ban muhammadu ولم أخلقه man dumana an tamna min nabnamu ma mina na adam da na ben tam shelma al janna pu ma hal no sun sam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam no mbene قال kala duniya wayalya لأنك لما هلكتني wato wayalin dumana wuni din ce kan ban wato muhammadu an da nan ma man adamu بيدك na iko ونفخت في من روحك ka farsi yin dumana wannan tamnan sirri innan man adam ne رفعت رأسي da sama kan kun zuwa zuwa فرأيت على قوائم العرش nan ya ainihin wato fila shama buna yi yan biyan ma na wannan tamnan kuke yi wato zanzanle in don su guni tukana sanadinin kamar dumana wannan tamnan kan ta hin don su ma nan titin ya karkayyana فمن اتبع هدايا in kam tu dol wato ainihin man dumana wannan da tamnana ni yan su dol su shal nan titin da na bawon kamar tiriya أي القرآن dunya wato alqur'ani ولا يدل في الدنيا nirde yi baga alqur'ani fala yadillu fi dunya sam wa kulam bor wato duniya ne ولا يشقى في الآخرة la girami bi dukul yagsir nirba wa yambir wato su suma nan funi ومن أعرض عن ذكري to mun kamtin malgi kakenke man dumana wannan ta tamlana qur'ani shaldin bu wadin yawa don azzikiru kan wani litabi kam dumana wannan tamlana bun sunati annabawan zahanan banyin dumana wannan tamlana wa zikirin bala al'umma kam litafi ma na kabana kan malga kakenke ainihin wadon lalako litafi ma na wannan tamlana wa zikir ma bala ولم يؤمن به wa min iman dina فإن له معيشة ضنكا فإن له معيشة ضنكا تحقيقا بها قدن يكدم واتو مغسعو بها دي نلا بنشادن تبت وسعو بمعنى ضيقة بمعنى ضيقة ضنكا ما واتن دمانا يلقدم دن يكدم برسل دن يكدم مغسعو بها وفسر في حديث بعذاب الكافر في قبره to amma bitili fasara bole ya kadama musu bihaga ai bizan alqur'ani zan zalato ne indumana wanda da tamlan misan yo duniya anna kulbiyan ma shedu mana wanda da tamlan ke kayan tibiya in biyar ka da wato musu bihaga wato tamsal kam warada لما ورد أنه يجكت عليه الكبر musu bihaga yala gula kefura begun benin imani wa bizan alkur'anu tumtuma dumana na tamlan yin nan sham yudogatu alaihi alqabru na wunna tamlan yin keme kab murso wato ho balle puni bi so nage so na wun talgante ni musulmi حتى تختلف أدلاؤه bizan kefurnu wato wa balle ni muso mu bizan wato alkur'anu zan dun tuma kal balluma ya mursomi di murso ka sapir kobango kar pili tabni ولا يزال في العذاب حتى يبعث to lalan ya wato ishatan dan kama lala ko yan bi ainihin musu ma fun halin kulbi alahira ma kali bi azaba ma fun hatta yub'asa kan dumana na tamanta yisu wato in kiyama dale makiyama da nguna wai ku yaksa kaso laye wo wasi shi ha domin wa funyo shi wato ballafu ne ishatan danka wakila shabban yale المراد بالمعيشة الضنكا bunun da muradi ni ma'ishatul danka shalma
الحياة فيما يغضب الله تعالى نريم بيرا وبيها غبوني كاركولين لوادون وينتم لوادون تويشل كم دين يلندو منا ونا تتملن سجين بيرفوني وإن كان في رخاء ونعمة كودا عينيو كمون سوي وزهانا بيني ومكوتم تون كم زادن شكندو منا ونا تملن يدا بيرفوني شيء تمشل كم وين بيرندو منا ونا تملن وين تملن تويشل دين دو منا ونا تملن سجين بيرني إذ لا خير في نعمة بعدها النار ay kul be duniya ngo ka kunya la dilla neema nama na neema nama ka be duniya ni na utu tushal kamza anduma na tamna wayar da karfuni kana wunna tamlan yadda na karfun ma ka talabo sana ayin labla jinni asaba funi ka ayin labe to dinin ke ka fayar ya na kul biya neema funi idh la khayra fi ni'matin al khayr kan wa da neema funi ba'da hannaru kam tukuye na bagu wato bukum yanyale amar ni rabin ya alhairi shari لما في الحديث domin da kira Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisi ne رب شهوة ساعة da zo ya fam ya sun wumbu wato hawa zayini أورثت حزنا طويلا karta ainihin su sangu watan dan kasa ta daga kar yuma ka ta daga ونحشره يوم القيامة أعمى ta dinin ka kulmal ka kince waton alqur'ani indumana wanda tamlan sai yo shawan yan bala ka nabe waton duniyan to di da baki ya madal asan wonye dinna indumana wanda tamlan yan yasaraki ya madal ka yirsin yala kadama waton ama ka nyala waton zoma kala da sama wai yirsu waton yala zoma لما حشرتني أعمى ya indumana wani ka bolenin ka zungo kadda baki ya mana ka yirsima kan liya zoma وقد كنت بصيرا في الدنيا mila kulin yarmuza waton duniya ne ni na ma da kulin mu waton kashi da fa waton zom duniya ne وعند البأس wa inda albasi hal anti yasma waton tamshale in fara mun ya zoma قال kan dubana na tamnan yaro الأمر كذلك yara ma laran bala أتتك آياتنا tunan dumana wanda ta tamlana ta ayan ma da kana yin dablin wa ma sanfa nasita ha ka sasu da dolbu فنسيتها ولم تؤمن بها ka sasu wa don da dolbu wa lam tu'min biha kabnu iman nadana وكذلك اليوم تنسى amma din yana disi ya nuna kadama shabni tirda fasara kadama ay tamwatun alqur'ani dan nan dubana wanda tamlan firin yale ka kul karun alqur'ani kar haddama kar biya suna ka kar wata finishin yal wato daban hal kafirna ma ban kuliyar na bi fira hal bor na bi kulli ga wato ban da zul shil kamu ma zafu masihiyan pam kulbiya ne kam yala ku fazul qur'an hafiyin yal kala ko yal alqur'ani karanda to anyo ayan wato hafizi wato masihiyu kiyama dale wa bitam qur'an ma zo wani aljanna o kun yale na won pinin yale kar yale kadaba nirkul kar alqur'an wala kan wala haddan wa tin shalin yale wato daban amma atam da lo shalbi atam da ay shalbi kala karan wato ainihin wato abuto ungul halti kika ka tamle adin da go ta wato bugun da katan yarwo ni siyanu wadin yal kadama wonke bin shadin be kadama alqur'ani wato dutuma amma din yal wato da haddan na wato atam nan nguna a tin shalin yal kan duba na wanda tamlan tira وكذلك اليوم تنسى وكذلك اليوم تنسى أين ما كان كاكلي أبزون تنتما تدنين يكمن دوما دا ونا تملن بتما يا معنا إن كاسون تترك في النار كان ونا تملن كين كانوا واتون بغني وكذلك للن يلي مثل عذابنا من أراد عن القرآن للن يلي نبوسو تسيلو نن يكدم نبوسو نمال كين القرآني نجزي من أسرف من كم واتو شرك شين إسرافي كنوني نجزي من أشرك من كم واتو بن شابان دمنا أن تملن جم وإيمان فوني ولم يؤمن بآياتنا كجم آياتنا دوما آينم لا ولا عذاب الآخرة
to lala wato azab din ya lahira dinu أشد من عذاب الدنيا dinin ya din kyan pam ngar wato duniya da azaba وعذاب القبر kallan kyan pam ngar wato ballin da azaba وأبقى azaba din ya wato lahira dini din lan ya wato dawama dini ni du kulke wato jahannama nguna kpalin kpa ila kpalin kpa da lampadin da hanshal kam da haka yan yi da funi فمن أراد أن ينجو من عذاب الله to dinin kabur na tilgi kaken ken dumana na tablan da azaba وينال ثوابه kaken ya wato ainihin lada in dumana na tablan sani فعليه أن يصبر على شدائد الدنيا dole ka yi yanin buso yal duniya yal kyan kam za na sudu suro zan can dumana na tablan dolbu ne ويجتنب المعاصي kakin ka tanga kaken ke wato tal kam keb ne وشهوات الدنيا na duniya da su yurma فإن الجنة حفت بالمكاره an yi aljanna na wannan tamlan ni kun namlan nage tinge to shel kam du mana wannan tamlan ko zan fiyan gulwatun aljanna وحفت النار بالشهوات ainihin bugummi na tamlan nin namlan nage ko na nan zamla su yurlum na kwarsi in zan fiyan gulwatun ainihin bugum كما ورد kada madin kana hadisi ne لأنه جبريل nan du mana wannan tamlan din hanshali ko bol malaika jibrilu فأرسله إلى الجنة na di yawa don kyam aljanna ne فقال to din yawa don jibrilu na yale انظر إليها to na wanda tamlayar jibrilu aikin yin gulmu wa don aljanna وإلى ما أعددت لأهلها فيها kake yin gule aljanna ma mandu mana wannan da tamlana nan malishilishir zan gul waton ainihin waton aljanna in bol na can ta yulla makanya فرجع to din yawa don malaika jibrilu lamnan dumana wannan tamlan sani فقال na diyar dumana wune وعزتك wa izzatika an foya nin yin dumana wannan da tamlana waton a daukaka لا يسمع بها أحد إلا دخلها wato so kam wato ku wumdul habale she wata kila da wato aljanna ma فحفت بالمكاره tarin yin dumana da tamlan ke malaka jibril adam bi wasu yurlum da kulbura tinge to shin za haka dumana da tamlan ko zan fiyan gilla wato aljanna فقال ارجع إليها ko ya to lamma pumpo wantilan yulukanya فانظر fanzur ka janta dole فرجع إليها tarin yin malaka jibrilu walan kana wato aljanna ne وعزتك wa izzatika wallan dumana da tamlan san ko yalo لقد خشيت ألا يدخلها أحد amin niriyan kadama ngum yilma lahabal son biyan palin duniyan kafan wato lawaton aljanna la nalla pumpo to yulwaton yilma in so dabbim dirtinin kasa yino to buke waton aljanna ثم أرسله إلى النار to sama ko lan yo to kembuun nimi فقال انظر إليها dom wanke to yulwaton aljanna bor la yelbang le o mi ka dambi kam za bo bor yelmang le aljanna da bor mun na be fen yelnga kama ne nirba ko jantin ya kadma ainihin wadon yilma dem fen gilli mun kam to nirba ka bo wa bor wato ainihin fen yelnga wato abiyan ke wato ainihin yilma aljanna da lambor la kadma wato dadam kamal tawali'i mun kam ka tawali'i wa faran wani ke wato aljanna da buran mal wato sufiyallo no mabihim binin da bahasada ko can da yul wato yilma karnyar wato mun kam mal wato hasada biyan ke wato aljanna keta tukbarum mun kammalle wa biyan ke wato aljanna ko can da yul wato aljanna kadinin pengalle mun kammul tukbarum wa biyan ke wato aljanna mun kambar wato daukaka wani tabsuku mborno garso kam karfan dumana wannan damna karye wato mun kusun do girman kai lala zai malli wa biyan ke wato aljanna ni da kulshiya kan nirbi yaran muso
ŋun yi kuli ʒini dan ʒɛmaha ni wa zunzunyaansi hali ka di ti paagi ŋun kuli kanna yaa wa titira waato nangbani ni di biɛla yaa wa ku kpɛ alijanna dini n piɛ n gili waato alijanna yaa waato ŋun kam nyɛla ka dima waato wa zaŋ la diɛma n zaŋ bahi o tooni din dee pala waato n diɛ shɛli din nyɛ ka dama wa mini wa paga shari'a ni niŋdi waato halalsi ni diɛ shɛli din nyɛ ka dama wa yɛn diɛmli ka di soŋ waato musulunci daa diini ka din dee pala dini ka niri niŋdili yaa wa ti ku nyɛ wala janna to ŋɔnim maa ka bi sabi gili waato alijanna ni di nyɛ musulmi ka niŋdi ainihin waato taahiri ni jiŋli wa ti ku nyɛ alijanna ka dini piɛ n gili waato alijanna ko labna ti yɛli waato n duma Naawuni oi yaa n duma Naawuni ni chɛŋ ti nyɛ ka binshɛɣu piɛ n gili waato alijanna maa dabiɛm gbaama mi diri ti niŋ ka so ti bi kpɛ alijanna yɔɣu to ثم أرسله إلى النار kala yɛ to chɛmmi buɣum ni mi فقال naan yɛlo انظر إليها وما أعددت لأهلها to chɛm ti yi waato buɣum ni binshɛɣu ni niŋli tattali zaŋ zali ban yɛn ti kpɛ waato buɣum ni din gba di lan piɛ n gilli chɛm ti yuli ka nya فرجع إليه ko labni duma Naawuni ni tam lan sani فقال naan ti yɛli duma Naawuni وعزتك wa izzatika n poya ni yin duma Naawuni ni tam lan daukaka لا يدخلها أحد يسمع بها son kani buɣum ni bɛ shɛm maa ka di ti niŋ ko o wumdi daa lahabali ka chɛŋ ti lan kpɛ buɣum din diri ka ni yaha فكفت بالشهوات tin duma Naawuni ni tam lana ŋun yɛli to di niriba bɛni an chɛŋ ti nyɛla la buɣum maa ni zaŋ binshɛɣu kam yɛn piɛ n gili lala waato buɣum maa waato ŋun kam ti tumdili to di lan ʒishee n bala ka zaŋ binshɛɣu kam din nyɛ suuyurlim n zaŋ piɛ n gili ainihin waato buɣum ko lan kana ti yɛl nyɛri gba فقال ka labna ti yɛli duma Naawuni عد إليها فانظر labna nimaani yaha n ti lan yuli فرجع wan labna فقال n ti yɛli duma Naawuni وعزتك n puɣa daukaka لقد خشيت أن لا يبقى أحد إلا دخلها dabiɛm gbaama mi yaa n duma Naawuni diri dini ka yino a daali umma puuni ka bi ti pili kpɛla buɣum ni روي ni bi diɛ lahabali أن أهل النار ni buɣum bihira yaa إذا انتهوا إلى أبوابها bii ti kana ti paagi waaton ainihin buɣum maa di dundoya ni استقبلتهم الملائكة الزبانية zabaniyawa buɣum ni di soojanim maa bani yɛn tuhuba soli بالأغلال والسلام bil aglaali ni tuɣulo nima ni sarika nima وتسلك سلسلة فيه wa salasil ni kuma sarika nima wa tuslaku fi fihi silsilatun an ya buɣum bihi kam Naawuni na di damlan yɛn chɛmi ka bi zaŋ waaton zɔlibe n zaŋ liu ainihin wa nangbani ŋɔ ni ويخرج من دبره ka lala waaton sarika ŋɔ ka di mali haali ti yi o gbunni وتقل يده اليسرى إلى عنقه ka naan kpuɣi wanu ainihin nuzaanu ŋɔ n naan niŋli tuɣulo n kana di gbaagi o nyingoli ni buɣum bihi bin yɛn ti kpɛhaba buɣum ni shɛm bala maraaba shɛli din yɛn bin yɛn yɛm bala ويدخل يده يمنى في فؤاده ka zaŋ waato wanu dirigu ŋɔ n naan zaŋ tim wa suu ŋɔ ni bɛ luɣu shɛli ŋɔ وتنزع من بين كتفيه naan ŋooni ainihin wa bɔɣisa piba dibayi waato sunsuuni wa nyaanga ويشد بالسلاسل ka bi naan lo ni ainihin waato sarika nima ويقرن كل آدمي مع شيطان ka bi naan zaŋ waato adam bii kam kiyama dali bi yɛn zaŋ o shaitan maa n zaŋ pahi o zuɣu ka bi loba ويسحب على وجهه naan furi bii buɣum bii ŋɔ ala wajihi wa ninni ko o dama su ko la yɛn chɛna lala ka bi yɛn fu haali zaŋ chaŋ tami waato buɣum ni Naawuni tiligi musulmi تضربه الملائكة بمقامع من حديد ka malaika nima ka bi naan zaŋ hamma din nyɛ ka dama waato kuriti ŋɔ naan kuli ŋmɛro an kuli mi ka dama waato makele wa zaŋ kurigu din nyɛ hamma ŋmɛri wa kuriti shɛm la lala ka bi yɛn ŋmɛro na haali zaŋ chaŋ waato buɣum ni كلما أرادوا
أن يخرجوا منها tamshal kamza ha ditimiga kabo bordo bi ainihi wadon bo ma puni أعيدوا في ndumana anda tamna yel nabi labsam badini ndumana da kana na hadisi ne إن أدنى أهل النار عذابا adam bi pun be az bugum bi puni wanda saba kunya sa kwangu zaha bugum bi puni الذي يجعل له نعلان tiyama dalin dumana anda tamna yen tura waton ainihin namda da bayi يغلي منهما دماغه في رأسه wai kul tamdin zuko namda da bayi wa ma za bugum yale karmali dubi simiyan malmina hali da pagu wato wasu purmo ka zo purma kar farta فعلى الآكل tare so da nan tabbata wa mal hankali gorgodo tun kuriyar bilan bungun ya toka أن يجتنب أسباب العذاب wannan makattura kake gebin shakam din ya waton dalir din ya waton azaba kiyama dale والأماء wal ama kalan gulo kake gendu mana wannan tamlan niyyatu qur'ani kiyama dale ban sasnu qur'ani la namana ta yasban ainihi wato zuwan talla ban ma man ka ta yasaka fala zuma ويجتهد ألا يشر أعمى dirdinan kan dumana wannan tablakanin ka tuna dirke kan dumana wannan tamlan ta yasaka yalan wanye zuma وأشد العذاب wa ashadda al'azab wa ta yasa kabil azaba din kemne intaya ta sama da rabin shaudan da dankala ta fare da targan bala sahamin nan da halle din dumana wannan ta katare ta dalfanin mi dalfanin bancan ciyaman dumana wannan barhama ta banan mi banan bancan ciyaman dumana wannan son banan bugo tunin kura sahaban can ciyaman dumana wannan kilbitale bi sirri kul huwallah tinin kura ban mi na bi wato ban ya fulfuni ndumana won dole ban ya fuli kanon alafi no bi funi bal mamnu nyaga zaha yin zaha wato ainihin musulun da ma wani beto ne to ndumana won dole mo ya fuli wa min wa kwamba zaha ndumana won dole ban ya fiya kanon alafi no da funi tan do ban sha kam za ndumana won no ma albarkanan ba abdullahi kyamani min kpalim kpambi ban da shi ka timin ba sa shi sun wukun kun kpalim don sun duma na kul jol mo nyafle ka to alafi wa kpan tabban can ci ama ma za duma na tamla wannan barhama na wun zon banan bo isima funi tamshal kamza hata dalfa kana ta kati wato dabsale yin wai hatalan wato zo sun kolan karanu ta kati wato shi mafuni wani doktor abdul aziz ton dumana wani dolmo ya file dumana wani tumo alafi wani gwagwabri shalma musulunci ne yana ta gubishan bala dumana wani famo daraja ambinin lalama kar filmami da yan fahami mpaha duniya wani talan fahawa don alahira ton dumana wani tamlan ni ke kaba milin sa karfin dan lalama so don ke kaba tumduma ton dumana wani tamlan ke karta haka da banglala بسر الفاتحة تسورة دعاء انتر تنقبن ما زانن بيني ان سورة تنقبن سولana no vice ndumana won son ba bin yankin ta gbaga bin shakam na karatan tumin badal hayratin ban ma ndumana won bale bin shakam midin yala din titti ta yi da yanyan tumin bazanan ndumana won gulti ka kenkiyar zaha بسر الفاتحة ta kwamba bamba no ko kare yu na kamza haka ta kuma wato karamu da ban dafin ko no ko karka ta kwarle ndumana won tambada lada babban bancan ciyaman ndumana won zon banan bo bami ndumana won tambada lada musulun kamu mal son samzan can wato musulun golwa funu ndumana won son madana the politicians bu kwamba ban wato golwa da pam son musulun pam bazaha wato kun biya anta kalkal kake ya shaba don so ndumana won son ba tangban ma ban yaho kamul balad don so ndumana won son ba ban su gwamnati ma na won tamba wato iko kake son ba bisar al-fatiha to ntaya tanzanti mbalmam ko pata addu'a ma kafar addu'a ma titi
رمضان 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 يا حبيب Yelmang mabia, kashir mabia. Kuna bijago no yel shale. Anap tuntale, kawula katidana Muhammadu da ta o tuntale ngo. Ada punye sini ngo selmen selene. Larbu genjale pumpongo dagbanlene amama wumma. Mulema ya pumpon. Yelmenu hu balnya juma. Yelma Muhammadu na wuntumu ngunin tu lalayiko na wunin tam Muhammadna no tinye nan bozuru danti Komia Elwan shanga annam nizan zalyan bongo. Diriyaki lir faba. Lir ya bebe. Benin kurgu. Tumiyala ni fosha bantuya. Ben karya yi. Anin yale ben kwara kaset sutu akam ne da. Anap tuntale. Songo musulense.